Atawhai, Te Huaketo 2020. Kia atawhai ki a koutou whānau. Kia atawhai ki a koutou whanaunga. Kia atawhai ki a koutou hoa. Kia atawhai ki a koutou kiritata. Kia atawhai ki a koutou hoa mahi. Kia atawhai ki na ua kōao. Kia atawhai ki a koutou ano. Ka whakamatea te huaketo ki te atawhai. Kia atawhai. Ka huri ahau ki te reo Ingarihi ināianei. I will now speak in English. Be kind, the virus 2020. Be kind to your families. Be kind to your relatives. Be kind to your friends. Be kind to your neighbors. Be kind to your workmates. Be kind to strangers. Be kind to yourselves. Kill the virus with kindness. Be kind.